E whiriwhiri ana a Tame Iti me aha rā ia ināianei, whai muri iho i te putanga mai o te pūrongo nei. I hāmenetia a Iti mō te mau pū, ā, i tukuna ki te whare herehere mō te 2 tau. I kōrero tō tātou tangata o Te Waiariki a Kereama Wright ki a Iti i te rā nei. He pūrongo kua aua atu i te 5 me te haurua tau e tāria ana. Kei te riri tonu au ki wētahi ngā take e pā ana i te tōroa o tā rātou nā pūrongo ki te haramai, te rīpoata ki a mātou. Ahakoa te tū o ngā pihi he punua whakaae hoki, ki te uto o te pūrongo e mea ana, i te hē tā ngā pirihimana whakatū i ngā waka me te mauhere i ētahi o ngā whare i Ruātoki i taua rā. Kei te whakaae au i tēnei wā ki te whakaarotanga o te pūrono, inā kōrero ko whārikihia mai e te ture. Ā, kei te tautoko rā au tērā. Tino hē te tāpu i ō mātou kaumātua. Koe rātou ki te tāpu i ō mātou kaumātua. Ehara i te mea ko ngā kaumātua anake, engari ko ngā tamariki ake o tēnei kōhanga reo i mauheretia. Nō nā mokopuna i whakamatakuhia e rātou nō tēnei kōhana tonu me tā mātou tino aroha. Te mamae tonu ki nā whānau i whakatumatumahia e nā pirihimana. Kāre hoki e tere kore te mamae. Āe, mārama ana te rongo ko ngā hua o taua rā e ora tonu ana i tēnei rā. I'm still a political prisoner at large, so I've still yet to deal with that situation. Ka mutu i tēnei wā e wherawhera tonu ana a Tame Iti rāua ko tana rōia, mena rānei ka kawea tēnei take ki te kōti. We okay about what's been reported, and I think we got enough ammunition to be able to approach. Atu i konei ka hui te iwi a Ngā Rangi e haere ake nei ki te wānanga i te ara whakamua. Kereama Wright, Te Karere. E te iwi kei Ahuriri te māngai tōrangapū o te Waiariki a Te Ururoa Flavell i tēnei wā. Te Ururoa, tēnā koe. Tēnā koe, Te Manahau. Ō whakaaro tuatahi ki te pūrongo? E harikoa ana kua puta ki te whai ao ki te ao mārama i muri mai o ngā 5 tau kua hipa ake e pā pōuri ana ki te āhuatanga o ngā whakautu a te Minita tae rā anō ki te Kōmihana. E harikoa ana i te mea ana ko ngā whakaputanga, ko ngā koro o roto i te pūrongo e whaka, e taea ana e tātou te kite atu i te āhuatanga o ngā koro i whakatakotohia e ngā mea i rongo nei te ngau o te ture i tērā wā, ā, ka mutu, ā, ko te mate kē kāore tino kitea i tētahi huarahi hei whāinga ā ngā rā kei mua i te aroaro. He ai ki te pūrongo nei, e tika ana tā ngā pirihimana rangahau mēnā rā he mahi whakatuatea i te haere, engari ko te mauhere tangata, te urutomo whare, te aukati huarahi me te whakaahua tangata, i hē katoa ērā momo mahi, e harikoa ana tō ngākau i ērā momo whakatau? Ehara i te mea i pā mai tērā āhuatanga ki au, e aroha atu ana ki ngā tamariki mokopuna i kite i te āhuatanga o te ekenga o te pirihimana, ki ngā māmā, ki ngā whāea, ki ngā mea i whakatūria e te pirihimana i te taha o te rori, ko ngā mea i whakaahuatia i te taha o te rori, ko rātou i heria ki te whare, ki te whare herehere mō te kore, kore take noa iho i taua wā. He take nui tēnā kua pā, i pā mai ki te, ki te motu i ngā 5 tau kua hipa ake. Kei reira tonu te āhuatanga o te mamae e ngau kino nei ki te ngākau o ētahi o roto o Ngāi Tūhoe i te whārua o Ruātoki, ka mutu ki roto o Tāneatua, tae atu ki Whakatāne ki ētahi atu wāhi. Ko te mate kē nā te āhuatanga o te kōrero o te Minita e kore rātou e kī atu, Ha, i hē, nāku i tuku i te whakaaetanga kia pērā rawa te āhua, ā, te ekenga o te pirihimana ki reira. Koinei te raruraru i tēnei wā. Kei te riri koe ki tērā momo whakatau a te Minita? Kei te tino whaka, kei te takariri tonu ahau mō tērā momo kōrero. He aha te hē i tēnei wā tonu nei nā te putanga o te whakatau e mea ana unjustified, unlawful, unreasonable ēnei kupu katoa i te reo Pākehā i roto i te pūrongo te ekenga o te pirihimana ki roto o Ruātoki. He aha te hē o te kī atu? Āe, i hē te pirihimana, i hē te kāwanatanga i tērā wā, te Minita i tērā wā. Kāti, me titiro ki tētahi huarahi hei whāinga ā ngā tau kei mua te aroaro, kaua āpōpō, kaua ātahi rā, engari mō ngā tau kei mua te aroaro. Hei tā ētahi Te Ururoa, me mahi nui ngā pirihimana ki te muru i tēnei hara o rātou ki a Tūhoe. Kua whakapāhā te upoko o te Manatū Pirihimana a Peter Marshall mō ngā hē o ngā pirihimana, engari te āhua nei koirā noa iho te whaka, te momo whakapāhā ka puta i a ia, nē? O konei te āhua kua kore au ki wētahi kāore rātou te tino rongo i te i te ngākau nui o te o te Komihana ki me tana kupu whakapāhā ki a rātou. Ko tā rātou ko te kī atu, kare take o tērā momo kōrero, me tae kanohi ki te kanohi ki mua i te aro o te iwi ki reira whakatakoto mai ai i tērā momo kōrero i runga i te ngākau iti, i te ngākau hūmārie, ā, tērā, tērā. Engari, me titiro tonu tēnei motu ki te hōhonutanga o ngā kōrero i roto i tērā pūrongo. Inā kē tōna hōhonutanga, kaua mōu, mōku ake, engari mō te motu whānui tonu, ko ngā mahi a te pirihimana, ka mutu me titiro te pirihimana ki a ia anō, i te mea kei reira tētahi kōrero e mea ana i hē te mahi a te pirihimana, mā rātou anō rā ērā kōrero e whakatika. Ki ō whakaaro ka arohia ngā whakatau i roto i tēnei pūrongo? Ka aro mai e Te Manahau he aha tērā kōrero? Ka arohia rānei ngā whakatau i roto i tēnei pūrongo? Ka arohia rānei e Te Manatū Pirihimana? Ka arohia rānei e te kāwanatanga o nāianei, e ngā kāwanatanga o ngā tau e tū mai nei? Ka arohia rānei ngā momo whakatau me ngā momo whakahau i roto i tēnei pūrongo? Well, ko te mate kē kua oti, kua oti kē i a ia te whakatika i ētahi o ngā mea i roto i tētahi pire i tae atu ki te Whare Pāremata i te tau kua hipa ake, Search and Surveillance Bill te ingoa tēnei o ngā, o, o, o ngā ture hou. Ko tā mātou ko te kaha whakahē i tērā i te mea he whakaaetanga tērā pire ki tā te, te mahi a te Pirihimana i te wā e eke atu rātou ki roto o te whārua o Ruātoki ki, ki Tāneatua tonu. He nui nā kōrero o roto i te pūrongo, hei mea whakatikatika mā te pirihimana, engari e kore, e kore ērā āhuatanga e whakakore i te ngau o te mamae mō ngā mea i ekengia e te pirihimana i taua rangi, ā, ka mutu kei reira tonu te mamae. Ko tāku ko te kī atu ki te kāwanatanga, ki te minita, ki te kōmihana, me haere kanohi ki te kanohi, mēnā koina te hiahia o Ngāi Tūhoe, ki mua i te aro o te iwi ki reira whakatakoto ai ai tērā, tētahi kupu kōrero e mea ana, Āe, i hē. Mm. Paremata, Paremata, kapeheihana rānei mō te hē i tau ki runga i ngā whānau. Me whai ngā whānau i te ara ki te kōti kia puta mai ai he paremata ki a rātou mō ngā hē i pā ai ki a rātou i tēnei mahi a ngā pirihimana? Kāore au te whakaae atu kia haere tētahi i rongo nei te ngau o te ture ki mua i te aro o te kōti ki reira ka riro mā te kōti anō rā tērā take e wetewete. Ā, ko te tikanga ia, ā, e ai ki tāku e rongo nei, kāore te Minita i te āta titiro ki tērā momo āhuatanga. Ki taku mōhio, e pai kē me āta, me, me whakatūwheri te ngākau ki ēnei kōrero katoa. Ehara i te mea kei te pīrangi wētahi pea i ētahi paku moni nei, paku herini nei. Kāo, ko tā rātou ko te kī atu, ā, kia, ki, kia kī mai tētahi ki a rātou, ā, I hē te mahi a te pirihimana i te mea koinei tā rātou e tatari nei mō te roanga o ngā 5 tau kua hipa ake. Ā, engari waiho ake, mā te kōrero kanohi ki te kanohi tērā e, e, e whai atu. Ā, mēnā e tika ana kia tuku pūtea ki tētahi, ka pai. Ki te kore, tērā pea ko te kupu noa iho tā rātou e pīrangi nei. Kia kaua hoki te mahia, te mahi i mahia ki a rātou e mahia anō, nē rā. E Tūruroa, ngā mihi nui ki a koe, kua pau te wā ki a tāua engari tēnā koe mō ēnā maramara kōrero. Kia ora Te Manahau.